Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem E^fe^so Sou da'nyeic zaang, yiem da'betv yiemc mingh taux 10 yiemc. E^fe^so Sou da'nyeic zaang, yiem da'betv yiemc mingh taux 10 yiemc. Se gorngv mienh muoz mbuo maaih Ging-Sou yiem mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, yie oix caux mbuo mienh muoz juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoqc dauh, duqv njoux. Yiem naaiv norm hoqc dauh, yie oix bun nqoi zoux buo ginc bun mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh Ziouv nyei waac. Da'yietv ginc, mbuo duqv njoux se maiv zeiz kaux mbuo ganh zoux nyei kuv sic. Da'nyeic ginc, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Da'faam ginc, mbuo duqv njoux daaih weic bun mbuo zoux kuv sic. Jiez gorn, mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh da'yietv ginc, mbuo duqv njoux se maiv zeiz weic kaux mbuo ganh zoux nyei kuv sic. Ziouv nyei waac yiem da'juov yiemc hnangv naaiv gorngv, mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx Ziouv daaih, duqv njoux naaiv joux waac mbuo haiz gorngv mingh gorngv daaih camv nyei. Nzunc baav mbuo maiv hnamv longx, mbuo nziex gorngv taux Ziouv daaih wuov norm hnoi, mbuo duqv mingh yiem wuov tin-dorngh mbuo cingx daaih duqv njoux. Mv baac zien-zien duqv njoux naaiv joux waac, dongh yiem mbuo zien-zien nyiemc sienx Ziouv Yesu Giduc, zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh wuov hnoi mbuo duqv njoux mi'aqv. Hnangv da'betv yiemc gorngv nor, mbuo duqv njoux se weic mbuo sienx kaux ninh. Eix leiz se mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx daaih duqv njoux. Mienh muoz aac, maiv gunv duqv njoux nyei jauv se yiem mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei ziangh hoc mbuo zipv duqv daaih. Yiem naaiv norm dorngx hungh haic nyei zoux bun mienh hnamv dorngc yaac bieqc hnyouv dorngc gorngv duqv njoux nyei jauv naaiv mbuo maaih yietc buonc gong gapv bieqc naaic. Yiem duqv njoux nyei jauv mbuo maiv maaih yietc deix gong gapv bieqc naaic. Yietc zungv Ziouv Tin-Hungh ganh longc Ziouv Yesu Giduc zoux ziangx zoux dunh yunh nzengc. Weic naaiv, mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei njoux en, fai mbuo zipv duqv duqv njoux nyei jauv, naaiv se yietc zungv Tin-Hungh baeqc baeqc ceix bun mbuo hnangv. Baeqc baeqc ceix bun, se bun mbuo buatc taux duqv njoux nyei jauv mbuo maiv maaih yietc deix gong yiem naaic. Hnangv naaic, da'yietv ginc mbuo gorngv taux mbuo duqv njoux se maiv zeiz kaux mbuo ganh zoux nyei kuv sic. Bun mbuo buatc taux yiem duqv njoux nyei jauv, maiv gunv mbuo zoux kuv sic ndongc haaix camv, fai mbuo maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv, mbuo maiv haih maaiz duqv. Mbuo duqv njoux se maiv zeiz kaux mbuo ganh zoux nyei kuv sic weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Taux Ziouv daaih wuov norm hnoi, maaih camv mienh oix duqv yiem wuov tin-dorngh guoqv. Maiv maaih haaix dauh haih gaamv bungx waac-maux gorngv, Yie duqv yiem naaiv tin-dorngh se zinh ndaangc hnoi yie ziangh jienv yie zoux kuv sic camv. Yie hnamv mienh, yie tengx mienh, yie daux gaux weic mienh, yie cuotv zinh nyaanh weic tengx mienh jomc mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo buatc yiem naaiv lungh ndiev maaih camv nyungc sienx, sienx camv nyungc zienh, sienx camv nyungc ziouv. Yietc zungv njaaux, se gorngv meih oix duqv longx, meih oix duqv yiem njien-youh nyei dorngx nor, meih oix zuqc zoux kuv sic camv. Eix leiz se bangc kaux mbuo ganh. Mbuo zoux duqv kuv sic camv, mbuo ziouc duqv yiem kuh yiem nyei dorngx. Weic naaiv mbuo haiz maaih joux waac gorngv, se gorngv mbuo zoux kuv mienh, zoux longx nyei sic camv, mbuo duqv yiem gauh hlang jiex wuov kang tin-dorngh. Se gorngv mbuo zoux maiv benx nyei sic, mbuo zuqc ndortv njiec deic nyuoqc yiem 18 wuov nzangh, se ndo jiex, aiv jiex wuov nzangh deic nyuoqc, eix leiz se zuqc yiem kouv jiex nyei dorngx. Naaiv se baamh mienh ganh gouv jienv daaih gorngv, baamh mienh ganh gouv jienv daaih zunh hnangv naaic nor. Gorngv hnangv naaic, mbuo duqv njoux nyei mienh, mbuo maiv zuqc zoux kuv sic aqv fai? Zungv maiv zeiz. Ziouv nyei waac yiem da'ziepc yiemc donv heuc mbuo oix zuqc zoux kuv sic. Naaiv se yiem da'faam ginc aav dangh mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv taux nyei. Ziouv nyei waac oix gorngv yiem duqv njoux nyei jauv, mbuo maiv haih bangc kaux dongh mbuo zoux nyei kuv sic haih gapv bieqc, weic bun mbuo duqv njoux nyei jauv gauh dunh yunh. Weic duqv njoux nyei jauv yietc zungv duqv zoux dunh yunh jiex Ziouv Yesu Giduc nzengc mi'aqv. Se gorngv yiem duqv njoux nyei jauv, aengx qiemx zuqc mbuo zoux nyei kuv sic, aengx qiemx zuqc mbuo baamh mienh tengx jienv nor, hnangv naaic mbuo ziouc maiv qiemx zuqc Ziouv Yesu Giduc ndongc haaix aqv. Weic zuqc yiem duqv njoux nyei jauv mbuo maiv haih tengx yietc deix. Ziouv Yesu Giduc zoux nzoih zunh. Weic naaiv mbuo oix zuqc bangc kaux Ziouv Yesu Giduc. Mbuo yaac yiem Ziouv Yesu Giduc caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Yiem naaiv seix zaangc mbuo ganh mangc gaax mbuo baamh mienh nyei qaqv, mbuo zoux duqv mingh ndongc haaix? Maiv gunv baamh mienh ndongc haaix guai, ndongc haaix maaih banh zeic, zoux duqv ziex nyungc hlo haic nyei sic, mv baac maiv maaih haaix dauh haih zoux bun mienh duqv yietc liuz ziangh, yietc liuz maiv zuqc daic. Maiv gunv yiem naaiv baamh gen maaih camv mienh ndongc haaix butv zoih, longc yietc seix ninh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc longc ninh mbuo maaih nyei zinh nyaanh, zungv maiv haih longc duqv nzengc. Mv baac taux daic wuov norm hnoi, ninh mbuo longc ninh mbuo nyei yietc zungv nyaanh, zungv maiv haih maaiz duqv ninh mbuo aix ziangh duqv ndaauv yietc buon. Naaiv se gorngv taux orqv sin. Hnangv naaic, yiem lingh wuonh nyei jauv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo? Cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh paaiv daaih nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, dongh weic mbuo daic zuqc biopv jienv aengx nangh daaih wuov dauh? Zungv maiv maaih aqv. Weic naaiv mbuo duqv njoux nyei jauv se maiv zeiz bangc kaux mbuo ganh zoux nyei kuv sic, yietc zungv se bangc kaux Ziouv Yesu Giduc nzengc. Da'yietv ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv jiex daaih gorngv taux mbuo duqv njoux se maiv zeiz weic kaux mbuo ganh zoux nyei kuv sic. Hitv norm ziangh hoc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'nyeic ginc, gorngv taux mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Ziouv nyei waac yiem da'8 yiemc hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Liuz Ziouv nyei waac yiem da'2 zaang da'4 yiemc aengx gorngv jienv hnangv naaiv mingh, Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo baamh mienh yietc dauh yietc nyungc fiem-fingx, yietc dauh yietc nyungc hnyouv. Mbuo nyei hnyouv maiv baengh fim, mbuo nyei fiem-fingx maiv nzueic, mbuo nyei fiem-fingx yaac maiv cing-nzengc. Mbuo buatc yiem naaiv seix zaangc maaih deix za'gengh ziangh duqv wangc siangx gau, yaac maaih njang-laangc gau. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv maiv benx. Hnangv yiem Nzung Nangv Sou 170 gorngv, Zorc beih zaqc nzueic nyei, mv baac mba'nziu niouv pien. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh nyei fiem-fingx se maiv hnangv mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx. Tin-Hungh nyei fiem-fingx se cing-nzengc. Tin-Hungh nyei fiem-fingx se baengh fim. Tin-Hungh nyei fiem-fingx se maaih hnamv mienh, maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, yaac zoux hnamv mienh nyei gorn. Weic zuqc Ziouv maaih hnamv mienh nyei hnyouv cingx daaih ceix hnamv bun mbuo baamh mienh. Naaiv mbuo heuc en-zingh fai mbuo heuc en. Hnangv naaic, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo duqv njoux. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo. Yiem naaiv seix zaangc, se gorngv mbuo hnamv haaix dauh, mbuo buatc haaix dauh maaih jaax-zinh, mbuo zungv oix bun nyungc jaaix nyei ga'naaiv ninh maiv zeiz? Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh yaac hnangv naaic. Ninh gorngv ninh hnamv mbuo. Ninh gorngv ninh korv-lienh mbuo. Ninh maiv zeiz dingh yiem waac gorngv hnangv. Ninh za'gengh biux mengh cuotv daaih ninh korv-lienh mbuo, ninh hnamv mbuo, se biux mengh jiex Ziouv Yesu Giduc, ninh ganh nyei ndoqc Dorn aqv. Hnangv naaic, ih zanc mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, mbuo benx duqv njoux nyei mienh. Yiem duqv njoux nyei jauv, mbuo maiv gaamv saav mienh, mbuo maiv gaamv bungx waac-maux. Mv baac yiem duqv njoux nyei jauv, yiem zipv duqv Tin-Hungh nyei en, mbuo maaih camv diuc nyei qiemx zuqc gorngv mbuox mienh, maaih camv diuc nyei qiemx zuqc zunh mbuox mienh. Lungh ndiev maanc mienh duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Liuz mbuo oix duqv njoux, mbuo oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc se mbuo sung-buoz zipv Tin-Hungh nyei njoux en bun taux mbuo nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Tin-Hungh yaac maiv heuc mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc cingx daaih zipv duqv naaiv nyungc njoux en. Tin-Hungh oix nyei se oix mbuo yietc zungv lungh ndiev maanc mienh longc sienx fim sienx Tin-Hungh bun nyei njoux en, yaac longc sienx fim sienx Tin-Hungh weic mbuo zoux ziangx nyei nyungc-nyungc. Weic naaiv, yiem lungh ndiev maiv gunv jomc fai butv zoih, cong-mengh mienh fai mienh hngongx mienh, oix duqv bieqc tin-dorngh guoqv, se kungx maaih yietc diuh za'eix hnangv, se sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Weic naaiv, hnangv yiem Hipv^lu Sou 11 zaang da'6 yiemc gorngv nor, haaix dauh maiv maaih sienx fim, wuov dauh maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun dongh longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv maaih ziangh hoc mbuo seix naaic taux dongh sienx Ziouv nyei mienh maah! Meih sienx Ziouv, meih hiuv dingc meih zien-zien nyei duqv njoux nyei fai? Ndongc haaix mbuo zungv zipv duqv i joux waac-dau. Maaih deix gorngv, Aeqc, yie sienx Ziouv, yie hiuv dingc yie zien-zien nyei duqv njoux, weic zuqc yie zien-zien nyei sienx kaux Ziouv Yesu Giduc zoux yie nyei Njoux Ziouv. Daaux nzuonx, mbuo yaac hungh haic nyei zipv duqv yietc joux waac-dau. Yie maiv hiuv duqv. Yie sienx Ziouv yie se la'guaih sienx hnangv. Duqv njoux fai maiv duqv njoux yie maiv hiuv. Buatc mienh sienx, yie ziouc gan jienv sienx. Naaiv nyungc mienh maiv maaih sienx fim. Naaiv nyungc mienh daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Naaiv nyungc mienh duqv njoux nyei jauv maiv maaih yiem ninh nyei maengc. Duqv njoux se yiem Tin-Hungh ceix ninh nyei en jiex Ziouv Yesu Giduc njiec daaih bun mbuo baamh mienh. Liuz mbuo baamh mienh mbuo oix duqv njoux, mbuo oix zuqc sienx kaux ninh nyei ndoqc Dorn, zipv ninh nyei ndoqc Dorn, se dongh Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Se gorngv mbuo nyei nzuih hnangv naaiv nor nyiemc, mbuo yaac longc hnyouv sienx, mbuo nyei maengc za'gengh zien-zien nyei duqv njoux aqv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Ziouv hnamv yie siec ganh nyei maengc, weic njoux yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Yie zipv meih zoux Njoux Ziouv gunv maengc. Yie sienx dingc Zaangc Diex, sienx dingc Yesu. Njoux Ziouv meih njiec njoux zuiz-mienh, zuiz-mienh zingh Tin-Hungh nyei domh en, ceng Zaangc Diex singx dorn caux singx lungh ndiev mienh duqv njoux weic. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung nyei hoc-dauh gorngv, Zien Dingc Youh Ziouv. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, duqv njoux daaih weic zoux kuv sic. Ziouv nyei waac yiem 10 wuov yiemc, se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx mbuo zoux nyei kuv sic. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv jiex daaih, bun mbuo hiuv duqv mbuo duqv njoux se maiv zeiz weic kaux mbuo ganh zoux nyei kuv sic. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, mbuo baeqc baeqc duqv zipv daaih. Liuz ih zanc mbuo duqv maaih siang-ziangh maengc, mbuo duqv yiem Ziouv Yesu Giduc siang-zeix daaih nyei mienh. Naaiv nyungc siang-ziangh maengc oix zuqc cuotv cunx, oix zuqc nqoi biangh, oix zuqc ziangh biouv. Mbuo maiv zeiz kaux zoux kuv sic weic duqv njoux, mv baac mbuo duqv njoux daaih mbuo oix zuqc zoux kuv sic. Yiem Yaagorpc Sou da'nyeic zaang gorngv bun mbuo hiuv, se gorngv mbuo maaih sienx fim, mv baac mbuo maiv ei jienv mbuo sienx nyei jauv zoux nor, mbuo nyei sienx fim se dorngx daic nyei sienx fim. Fih hnangv nyei, ih zanc mbuo duqv siang-ziangh maengc daaih, mbuo nyei siang-ziangh maengc horpc zuqc zoux kuv sic, horpc zuqc zuotc Giduc nyei nyungc zoux. Mv baac se gorngv mbuo maiv zoux nor, bun cing mbuo nyei maengc corc yiem loz-maengc, bun cing mbuo corc maiv gaengh duqv njoux nyei mienh. Ziouv nyei waac yiem da'ziepc yiemc gorngv, heuc mbuo yiem naaiv seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Mbuo zoux nyei kuv sic se mbuo zuotc Giduc nyei nyungc zoux, weic zuqc mbuo nyei maengc duqv caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, hnangv a'ngunc nquaah duqv borqv jienv a'ngunc hmei. Liuz a'ngunc nquaah oix zuqc ziangh biouv. Mbuo oix zuqc ziangh nyei biouv se maaih hnyouv hnamv mienh, maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv mbuo ganh. Naaiv deix yietc zungv kuv sic Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc maiv hangh mbuo. Daaux nzuonx Ziouv nyei leiz-latc oix donv mbuo oix zuqc jaa zoux, jaa zoux camv jienv mingh hnangv. Hnangv Ziouv nyei bou Bide kuinx taux mbuo, weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic oix zuqc jaa hiuv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic yaac jaa camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic, maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo se benx yietc dauh zuiz-mienh hnangv. Maiv gunv mbuo ganh yiem hnyouv hnamv gorngv mbuo maiv ndongc haaix nyei waaic, mv baac dongh mbuo maaih longx nyei jauv ei mbuo funx daaih laaic benx longx nyei, yietc zungv naaiv maiv haih gaux bun mbuo cing-nzengc, maiv haih gaux bun mbuo duqv maaih gaux Tin-Hungh nyei njang-laangc puix duqv yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv, maiv gunv mbuo ndongc haaix benx kuv mienh, mbuo nyei dorngx se yiem wuov deic nyuoqc. Mv baac duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo, ceix ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc njiec daaih tengx mbuo fiqv zuiz, zuoqc mbuo yiem zuqc daic nyei dorngx cuotv daaih. Ih zanc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo benx duqv njoux nyei mienh. Mbuo duqv siang-zeix daaih nyei mienh. Mbuo oix zuqc bun mbuo nyei loz-fiem-fingx, dongh maiv cing-nzengc, dongh maiv baengh fim, dongh waaic haic nyei fiem-fingx bun yietc zungv jiex nzengc mingh. Zipv yaac zuotc Tin-Hungh nyei fiem-fingx daaih yiem mbuo nyei maengc, se oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh, oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh. Weic naaiv, mbuo oix zuqc cuotv qaqv, cuotv za'eix, cuotv fiem zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx bun mbuo duqv caux Giduc ziangh liuz mbuo oix zuqc zoux nyei kuv sic. Mienh muoz aac, mbuo zoux nyei kuv sic yaac maiv zeiz baeqc baeqc kungx zoux hnangv. Mbuo zoux nyei yietc zungv kuv sic, Tin-Hungh oix siou jienv, oix winh bun mbuo. Yiem Cong-Mengh Waac 19 zaang yiem 17 wuov yiemc gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh mienh mbuo korv-lienh mienh jomc mienh, se hnangv gaav ga'naaiv bun Ziouv, weic ninh zoux longx nyei jauv Ziouv oix winh bun ninh. Naaiv se gorngv taux mbuo nyei siang-ziangh maengc, mbuo weic Ziouv zoux nyei kuv sic, Ziouv oix siou jienv, oix winh bun mbuo. Ziouv nyei waac yiem Gaa^laa^tie 6 zaang 9 yiemc yaac gorngv jienv mingh, zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-seng. Hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo zoux kuv sic naaiv maiv zeiz zanc-zanc duqv zoux, maiv zeiz zanc-zanc maaih qangx zoux. Hnangv naaic, se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx zoux kuv sic nyei ziangh hoc, tov mbuo maiv dungx bungx ndortv. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo weic Ziouv zoux nyei gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex daaih. Yiem E^fe^so Sou 2 zaang, yiem 8 yiemc mingh taux 10 yiemc, mbuo juangc jienv fei fangv nyei hoc-dauh se gorngv duqv njoux. Yiem naaiv norm hoc-dauh mbuo yaac juangc jienv fei fangv buo ginc jiex daaih. Da'yietv ginc, mbuo duqv njoux se maiv zeiz kaux mbuo ganh zoux nyei kuv sic. Da'nyeic ginc, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Da'faam ginc, mbuo duqv njoux daaih weic bun mbuo zoux kuv sic. Liuz ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Liuz mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv hemx.